Guys, lamsogo teisa haino hai tini ni kwtal video o norok jotono no, tei jotono no phung kaham. Khe ani papa khe naidi tamo khai tong, bini walker kwtal o himwi tong na papa. Haide? Haide? Bo bwswk khe jani him ang norokno phunukgwi tongani. Papa, phaidi, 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 chakla le. Phaidi, de, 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 dum, de, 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 dum, de, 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 de. Nani bwrwi khe phai, ang aro khor phai khe, phaidi baba. Ma, phaidi, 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 phaidi. Wngkha, berai bai kha, phaidi, phaidi. Yang, taka tisa thalai nai, phaidi, phaidi, chakla, phaidi. O ma, phaidi, phaidi, phaidi. Phaidi, phaidi, phaidi baba, phaidi. Ayang waisa, ayang waisa khayo, bini jol jago. O ma, thwngkhur nang dikhu. Ani pan bo phaina rwngo koi. Phaidi baba, phaidi sakla le, phaidi, phaidi. Phaidi, yang bo mangse, nana song, bibi song. Phaidi baba. Phaidi. Phaidi baba. Phaidi, phaidi, phaidi. Phaidi, phaidi, phaidi. Phaidi sakla yang, yang, yang. Yang phaidi. Hinkhe guys, ani baba bwsa himmani ang norokno ulo phunuk siwano, tamni hinkhe ani kwbangma samung tongo tabuk. Mamui bo songna nangkho, hwnkhe ang to thajing si bachama bwla mwkhang simi si suina hako. Hinkhe ang tamo mwkhang su hinkhe kwnai di, ang Cure Skin ni face wash bai ang mwkhang suina haka. Obo bai mwkhang suka hinkhe pura mwkhango freshness phaio ta, mane je mwkhang sitra tongma jotono clean wngwi thango, ekdom pura aram nangwi thango. Hinkhe mwkhang sumani pore ang je ani dermatologist samani twi per day 3 liter khe nwngdi hinwi, hinkhe ang to twi to nwngo, hinkhe tini hinkhe ang kisa extra nwngsinai obo coconut water. Ani bwsai thajing phungo se bazar thang phaio, hinkhe bo ani bagwi obo coconut mane narikra dap twi phaio ta, hinkhe obo nwngma hinkhe to teibo kaham no twi ni selai phano, hinkhe hai phano daily daily le borok coconut manna ba, ariya diba, hinkhe twi ni jaga ang tini khai obo nwngsinai tei kwnai di, ani bagwi bo bwswk naithok, omtwi khe toni rw kholopma gwnang omtwi. Kwtwi wng tongo. Narikra bwtwi nwng paikha, kwtwi wng tongo pura. Tabuk hwnkhe ang kisa sunscreen phulna ha gwnang, tok kutungo thanai bwla mamui songnani hinkhe. Obo sunscreen kisa phulwino ha sinai. Tabuk to haino se winter ni season phai tongo, chini skin o care khaina nango chwng. Tai se kwbangma festive, jemon Diwali to lai thangkha, bwskango Christmas phai tongo, wedding phai tongo, hwnkhe chini skin o extra care khainani belai kheno important. Chwng kuno risk nahana muchungya, haiya diba? Aboni bagwi ang hwnkhe Cure Skin ni ani je dermatologist, ani dermatologist ni bumung khe Silpi Raj. Ang bono belai kheno trust khaio, karon abo very convenient. Tei norok mannai free of cost no monthly consultant, mane doctor bai salainani, hinkhe diet plan, free delivery, lifestyle changes, abo jotono mannai free of cost no. Norokni progress norok app o thangwi no track khainai mano. Hinkhe guys, norok monthly follow ups bo free o no mannai, mane norok jephuru phano je swngna muchungmani abono swngwi mano help section o thangwi. Guys, ang o Cure Skin product use khaimani pore ang improvement mankha, eko ang norokno screen o phunuk rikha. Age ani skin bwtwi tongmani tabuk bwtwi wngwi thangkha. Eko naidi guys, ang hwnkhe o charta product Cure Skin ni abo 1500 khaino mankha do. Hwnkhe hai phano norok bagwi hwnkha hwnkhe discount tongo, norok screen o ani code rijak Jesmi 200, obono use khaikha hwnkhe norok hwnkhe 200 taka kom khe mannai, mane 200 off khe mannai ta. 1500 ni jaga 1300 khaino mannai. Abo bo phiya je puila 50 jon order rinai subscriber rok bisingo borokni bagwi simi se, hwnkhe dakti dakti risi risi ri norok bo phulwi naidi. Tamni hwnkhe bui ri swkang khe 50 jon kaithak hwnkhe norok offer maya wng thangnai bwla. Aboni bagwi hwnkhe description o link rijak tongo, thangdi, ayang tei paidi, norok bo phuldi, norok bo kaham result mannai. Hwnkhe guys, tabuk khe ang mamui songwi sinai, tamo mui songnai ang nono ganti nogo thangwi phunukgani. Ani papa khe iko, papa, oi, yang phaidi, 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 phaidi sakla, phaikhe, phaidi hinkhe phaio bo. Hwnkhe guys, ang ganti nogo thangna kho tabuk, mamui si songwi gana kho. Papa, nwng tongo di do sakla no? Tongo di do, phaindi ang ba. Mamui songwi na de. Bo ang mamui songo hwnkhe mane ganti nokni dogolam bo thangwi naiwi tongo. Mo pai rimani hoite tabuk khe bo je thana muchungmani ah jaga thango, ri suma bo naiwi yo. Ang mamui songmani, mairang ruta humani jotono nai tongwi bo ano. Oi, oi hinwi. Oi. Oi. Acha, chalo. Baba mkhe de baba. Bono tei swrapsa tong hai tukuri risi na hingke guys. Mayo khito kha mamui songnai kata. Guys, iko naidi ang ta mui songnai, tini ang pun bahan song songnai teisa. Abo khe alu rai tonikha, yang khe majon ready khaijak, tejpata bo tongo. Obo khe chakumra patla patla khai rajak, beson bai baja khainai obo khai. Mo tini pun bahan pura fresh ma mo, ekdom pura kwtal kwtal se. Hingkai karai boksai signa kho gas o, tabuk khe gas mwswngwi rikha. Karai tungkha, tabuk khe ang thok risinai. Thok kisa kwbang khaino rinai, tamni hinkhe pohon mui songna khe kisa thok rok kwbang rina nango, hingkhe tejpata swkang rikha, tarpore mosola rikha, kisa kisa khe ekbari rimaya, hingkhe kisa sa kolwi, tabuk khe swtwi gura risinai, jira gura bo risinai, tei moso guri bo risinai. Moso guri ang 2 chamuch rikha, karon pohon hingkhe kisa yokna nango. Tarpore som hingkhe 2 chamuch. Tabuk obono ang alu rok riya kho, obono kaham khe ekdom pura muphun sugwi, pura chorchora khlaiwi muphun sukmani pore hingkhe se tabuk se iko naidi pura wngwi thangkha chorchora, tabuk khe alu risinai, pohon bo risinai, tabuk obono ang ekdom pura kaham khe kolwi joto muiyono nangna twi khlaiwi kaham khe kolmani pore hingkhe ang tabuk bono kholobwi risinai, kunu bwtwi rok riya. Swrapsa tongwi khulok naikha hingkhe iko naidi bwtwi ongkhorna suru wngkha bini. Oro ang kisa phano bwtwi riya do. Bo bini mane bwtwi baino bono kaham khe muphun sinai ta. Hingkhe tola romya drop kisa kisa ang kolwi rinai, kisa kholobwi rinai haino hai swrapsa tongwi teisa ang khulogwi naikha. Iko naidi tabuk hingkhe motamuti bini bwtwi ongkhorwi ranwi se tongkha, thok simi se tong sio. Ekdom kisa phano twi riya do guys, obo norok bo bahai khe song siniya. Ang som thik khe songo kisa phano twi riya, obo jotono bini bwtwi rimano wngbaikha jotono, hingkhe tabuk khe twi risinai. Bini bwsakni bwtwi ranbaikha bwla. Hingkhe twi ang swngno rigranai, ulo teisa riphinai. Kutuk rok sani tabuk khai chakumra bai beson baja khainai hinmani, obono beson ready khaikha. Hingkhe bati naharkha ang, aboni pore rinai beson. Oro je tongma jotono pai ribai sinai, tarpore moso guri kisa sa, swtwi guri kisa sa, tei kalia jira kisa sa. Tabuk khe obono ang kaham khe mix khaimani pore hingkhe twi riwi kisa kisa khe gologwi naharnai, ojon khlai mane batter swnamnai ta. Baksa hingkhe twi rok lom thangjak bo tei khai phuru nani bagwi. Abo twi wngya kho tei kisa riphinai, hingkhe iko naidi. Wngwino tongkha, iko naidi ang tei kisa twi rikha last o. Hingkhe iko wngwi paikha beson ni bo batter. Tabuk hingkhe ang pan boksai rikha, chakumra baja khaina bagwi. Hingkhe so mwswngwi paikha. Tabuk khe thok rinai, thok kisa kwbang khaino rinai. Tamni khe moto thok bo se muphunjaknai bwla, hingkhe omo khe iko naidi thok kisa kwbang khaino rikha ang. Ayang ani mui bo kutugwi tongo, kisa bwtwi rankha, hingkhe tabuk obo teisa ang bwtwi riphinai, norokno samani thaisingo pohon bwla kisa kaham khe muna nango. Eko alu tongmani se paikha, hai phano borok pal chana ba kisa bwtwi kwbang khaino rinai ta. Teisa kholop riphikha ang. Thok chai tokha yango. Khe tabuk khe ang chakumra baja khaisinai. Besono kaham khe bulwi nahawi tabuk thok kutungo ang kaisa kaisa khe khichon sinai ta. Kisa phirogwi rikha, tamni hwnkhe hor kwbang khe rijak bwla, ha dakti no khamwi thani se, aboni bagwi pura mar kwchak kwchak thok khe bo thok thok hai wng tong de, ang norokno kisa gana khe phunukgwi rwi kwna thobo thobo ta. Hingkhe guys, ani chakumra baja mwnwi paikha, tabuk khe ang kari sinai thok kosorna nango, tamni hwnkhe aswk mane thok belai bisingo habwi tong bwla, abono kisa sokormani pore se ang kario. Yakho o jaga thok ongkhor tong bainai hinkhe teisa mane soborwi thangbai o thok bai norom bai. Khe tei baki tongma rokno bo ang amtwi kheno jotono baja khaina habainai. Khe obo bo mwnwi thangkha, tabuk ang obono gas off khe risinai. Hinkhe guys, iko naidi ang jotono plate o kari paibaikha, chakumra beson bai baja khaimani, hinkhe iko naidi. Mui bo kutugwi tongkha, kisa kolwi naiyano bwtwi rangphuk bo wngkha. Hinkhe obo bo almost mwnwi no tongkha mui, ang teisa bwtwi riphikha bwla, hakhe bwtwi kisa naraknai. Guys, ani mui almost mwnwi no tongkha, hinkhe tabuk ang kariya swkang obo mutton masala, Obo rinai ang sob somoi pun bahan songkha hwnkhe pun bahan ni o mutton ni masala no mang ang use khaya. Norok khe bo masala use khaya no sadi do. Ang khe sob somoi obo mang rio. Kwrwi hwnkhe to gorom masala ni rio hwnkhe hai phano obo mang ang use khaya ta. Kaisa obo chamus kaisa ri rio jaga. Chana rinai. Tai nangliya. Okay guys, ani mui mwnwi thangkha, bwtwi kisa omswk khe naraknai, karon obo thanda kha, hwnkhe tei kisa bono wng thang bwla khai, bwswk khe nang kari sinai, tei je phunukmani omswkno nangkha, hor se bwthari sinai, som bo pura perfect. Mui mwnwi paikha, tabuk khe baba bwsa tam khai tongnai bini, khatang thaka baba bwsa. Naigana. Hi, kono jan papa muktwrwi silai thangkha. Muktwrwi silai kha gabla. Ani papa muktwrwi silai tongo bo. Bo buphuru simi thula hampo. Hwnkhe bo thujani mai jai sima chabli na. Jotono munbai kha. Chakumra baja bo mungkha, puhan bo mungkha. Hwnkhe hampo khe tini tei bo naising manliya tamni hwnkhe bini favorite mui songmani pun bahan hwnkhe no to ang agini video bo saka bo aswk khe hamjago pun bahan no hwnkhe. Ya tini to bini special songo hwnkhe bo tei maya khuisinai dakti dakti ya tini de. Hwnkhe ma tukui tongo, ani mwnai bo phaijak. Ang thaijing sajak liya, hwnkhe ma khe tukui tongo tabuk, hwnkhe jotono pal khe chanai, baba thujani, hwnkhe ang mai khurui gana dakti dakti. Mai khurui ready, ang ma khe chai si tongkha. Chai si gana khotao. Baba bwsano sijak rino sino. Thok thok mo. Thawa aswk khe se mai chana aram nangjago. Debra. Ahai tong lan. Bo ta. Thok suka. Baja jani. O baja bo. Chakumra baja. Beson bai. Ang phunuk phunuk de sa. Phunuk cha wara. Nang no phunuk pan ma khai. De phunuk gal ma. Mai chai pai kha guys, tabuk hai, hingke papa bo sija kha tabuk no. Na papa? Oh, mani tongo, bono bisingo no. Oh. Dukhu manan bile baba. Supai supai ne bile nang bo. Ma, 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 ma. Hadi, hadi, hadi. Bo bai ma tiki galak. Papa baharo. Ha, tongol baba. Hey, hey, hey. Hey. Pa, chol jago. Tongori baba, tongori. Papa jago mune dite ro na. Hello. Nung bwsa kha cha, nung bwsa. Nung bwsa kha baba. Tong kha, tong kha. O ma, kisi sibili bini yango. Kolom jakmani. Mokhe tamo ba, biscuit tamo. Tamo chalo. Bini. Mutri lai kha ga. Uwa. Imi. Manayo. Bo kong saka nang saka wa. Kong sa jaga ma pura ati tokona. Te kong sa thai tongo. Biscuit chani ma bukhuk sujaya kwtang sui ri ban tongni. Te papa ni bukhuk sui phai gana tong bai gari do norok chwng tabuk phai tongo. Papa no mwkhang suri nai phai gana baba. Aram de nang khaning tabuk kha. Chini o ayang o mama song nok wngkha bwla, mane swnam tongo, hwnkhe kisa background kisa noise wngnai. Papa, chwng beru beru khailaina tini. Beru beru khaina de. Oh, ba lachi te kha hindana. Iko, hello, hindi da tata rila. Tata, bo tata rina rwngo tang ri si diye lachi jago sakani. Tata, da kha de da. Tata, da rila. Tata rila baba. Da, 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 da. Da, da. Tata. Tata. Da. Tata. Oh, adi khe se mosta wng thangna la. Ya. Tata. Da. Tata. Dege de. Ni sidi ye la si bini sate simi sidi o ba. Oro koi rok tong borok hwnkhe sayung khaisung no yak nai nai yang tei yang tei khe ri tong na. Tei khe lachi o na. Ning lachi o baba. Jothai him gari, nini o jaga, nini gari ka gari baba himde. Iko. Nini gari o. Ma khai tam bo khai sajak tongo ma khai. Kuruk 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 khai sajak tongo. Bo lachijak kha puati him sajak gwi. Tam lachina tongo tang hino joto sajak. Haiba bo sa sajak ya. Ne, khane, tete. Phaide, phaide. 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 Phaide, chala yang phaide. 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 Yang phaide. Chala yang phaide. Phaide, phaide. Phaide baba. Phaide. Phaide. Titi. Brum. Brum. Phaide, phaide. Phaide, chala phaide. Phaide, phirok phaio na bono. Ai, wasa, wasa khayo. Phaide, chala phaide. Yang phaide. Yang phaide. Phaide. Phaide, chala. Yang phaide. Tam kha bini. Bini gan. Uma, tamo chalo. Choi choi ka. Phaide, phaide. Yang phaide. Yang phaide. Yang phaide. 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 Oma, oma, oma. Botol botol khe, o je se obo phiya. Phaide. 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 O khana o. Hayo ko. Phaide. Baba, tangya, abo tangya, chichi. Abo ya, abo ya. Yang phaide. Chichi, chichi, baba. Mama bo yang phaide, phaide. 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 Phaide, baba. Phaide, phaide. Aiya, aiya. Yang khe. Yang phaide, phaide. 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 Soitan le. Bo no phaikha kaisa se manwi nukha ta. Phaide, baba. Phaide. Tai koi thangsa. Phaide. Phaide, okolo phaide. Phaide, phaide. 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 Kok khna de. Phaide, baba. Phaide. Papa mama ni kok khna de, sema ka. Phaide, baba. Oh, phaide. Phaide. As phaide tang de. Papa ni. Pa. Tamo jabo. Phaide. Phaidi baba. Phaidi. Chalung bwsale, chalung bwsale. Phaide, chalung yang phaide. Cacak. Cacak. Yang ka. Yang phaide. Phaide nung. Nung phaika. Oh, oh. Thwng tongo haino bo. Aram nang suka bo mobile bo pai ma bono bo nang suka. Na papa. Hamjak khana nang gari. Wika, oro satung nukha dobo, mwtwi satung kisa tiya pepla jamo hwnkha. Haino tangwi amtwi thwngo, tamo aswk hamjak siro bo. Salno hamjago bo. Bo sob somoi pohorno hamjago. Andra gundra nokha bo jol jao niya de ba. Ya, tini o andra gundra hai abo. Tamo, tamo, tamo. Bo sob somoi kaham manwi no khe bo hamjaknai mono saimankha. Hamya manwi no khe bo joljaknai. Satung si baba. Chalung bwsa. O chalung. O chalung bwsa. Chalung bwsa. Wngthungo. Chalung bwsani channel o khai video si rimaya kho. Ani channel o se regular rimaya khe bini khe tei boro rimansina ba. Time si kwrwi chini thik moto video rinani. Emon se waisa film bo haino rimaya wngkha editing paina naikha. Khwna, omo video to. Mo video de swkang short film, mo si swkang no gan mo pore si short film no rimaya. Time si kwrwi chini khe, bori khe time pai thang sai maya. Hingke video belai no khwna o jaga no pai ridi siwana. Hingke teibo kwtal kwtal video naina bagwi ani channel bai kwrwngwi tongdi. Tini video bahai nangjakha norok comment khe sana ta pokdi do. Ani papa bwsani himmani norok no de naithokjakha abo comment khe sadi. Hingke tabuk phano je saimaya rok tongkha khe, je kwtal viewers rok tongkha khe, Chalung bwsa hinwi kaisa Chalung bwsani bagwi channel khulukha ang, description o link ri rwano, ah jaga thangwi check khaidi. Ojak tongo. Tata khudi papa. Hingke tini aswk no hinsinai. Aswk ya kutei bo khaidi hinsa video. Pari sidi Chalung bwsa lok khe. Pari no muchung jai ge ati hinsa ni pari ko pari. Oi, pari sidi. Belai lok khani ade ba. Aswk video kolokma na naino ba. Nini video no. Uma. Pariya hi hino. Pari sinai to chalo. Pari sinai to. Pari sinai papa. Chwng kisa video khailainai ta. Na? Tisa khailainai ta. Na papa? Nai jotono tata bye bye hindi. Tisa malai phinai haino hai. Next video o. Tata bye bye hindi. Iko yang se hindi baba. Yang se. Dunung de. Hello. Tata. Tata hindi tata didi. Tata. Tata. Dari gede. Tata. Ridi, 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 tata. Ridi, ridi, ridi. Tata. Tata. Tata, chalo. Baba ridi. Tata. Chalo ridi. Da. Tata. Sarok. Da. Tata, chalo. Tata. Chalo, high five. High five, high five, high five. Hingke ang sungno. Tata, bye bye. Tata khai bono ridi maliya, kisa tata ase. Maliya, kisa sari na naikha. Lachijago tata khai bo.